Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, oylanaman, oylanaman. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Meni baslap bilim aydın jolına, óz anamday álpeshlegen qolında. Sen qımbatsań júregime, janıma, janıma, qádirdanım, janajanım, mektebim. Sen qımbatsań júregime, janıma, janıma, qádirdanım, janajanım, ustazım. Xosh bol, klasslas doslarım, xosh bol, ana mektebim, bilim sırların úyretken, xosh bol, áziz ustazım. Xosh bol, klasslas doslarım, xosh bol, ana mektebim, bilim sırların úyretken, xosh bol, áziz ustazım. Búgin qanday ne ótip atırmız? Tákirarlaw. Tákirarlaw. Oqıw páninen ótilgen temalardı kim aytıp beredi? Qáne, Nizar. Adam bolsań jámiyetke berer bayqara, jaqsı perzent quwanıshlı. Aytshı qáne, sen kimlerge kerekseń? Ul perzenttiń quwanıshlı toyxana, qız perzenttiń barıp keler baylıǵı. Jaqsı perzent ómirińniń quwatı, qartaysa da jasap jatır qaytadan. Basqa, basqa taqmaq ayt. Kúlip sóylep gúlimseń, lańlap shıqqan únimseń, tirishiliktiń anası, jarqıraǵan kúnimseń. Júrektegi qanımsań, hújdan namıs arımsań, quwat bergen boyıma. Tapılma da, jamanla da, uyalma da, orın tawıp otır, oǵım, is qılma meyli, aqsız, jaqsı adamdı sınap kór, jaqsı adamdı keynine. adamdı, ashıp qoysa aynasın, uyańdaǵı balańdı pıshıǵıń jep qoymasın. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Belgilep atqan bárshe klasslas dosların bir kompoziciya ortaǵa shaqırsaq bola ma? Al, ketti. Xoshametlep otırsańız boladı. 1992-jılı usı mektepke bilim dárgayına qádem basqan, araǵa 20 jıldı salıp, búgin diydar kórisiw aldında. 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, 9-nı pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslar, keshirimler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Raxmet. Jáne bir márte búgingi bayram kesheńiz ózlerińizge qutlı bolsın, húrmetli 20 jıllıq bayram iyesi. Endi jáne de qutlıqlaw náwbeti jetip keldi bizge. Usı jigitlerdi, qızlardı 11 jıl oqıtıp, birinshi klassta bilim dárgayında ustazı Gúlbahar apa Gayupova. ortaǵa mirát etemiz. Jáne de ustazı Gúlayım apa Zaytova. Bekturǵanov Quralbay aǵa, keliń. Keliń, marhamat, ustazlar. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Minekey, búgin mektepti bir 20 jıl burın pitkerip ketken oqıwshılarımız jıynalıp, minekey, ushırasıw ótkerip atqan eken. Solarǵa, mine, bir quwanısh jerin, ustazlardı eslep, marhum ustazlardı eslep, hámmesin yadqa alıp, bir shólkemlesip, búgin ushırasıw keshesin ótkerip atqan eken. Bulardı shólkemlestirip júrgen barlıq azamatlarǵa shın kewilden raxmetlerimdi aytaman. Qudayım, qayda bolsańız da aman bolıń, awızbirshilikleriń bekem bolsın. Qudayım, sol 50 jıllıq, 60 jıllıq ushırasıwlarıńızda, áytewir, tórt kóz túwel ushırasa bergenbiz. Hámme waqıtta sizlerge minnetdarshılıǵımız mol. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, ata-analar hám oqıwshılar. Mine, búgin 11-mektep pitkeriwshileriniń 20 jıllıq yubiley keshesine ushırasıp atırǵan ekenbiz. Mına balalarımızdı, tilegim sol, baxıtlı shańaraq bolsın, ózleriniń jubayları menen, mına ósirip atırǵan ul-qızlarınıń jaqsı kúnlerin birge kóre bersin. Balalar, ulların uyaǵa, qızların qıyaǵa qondırıp, usı balalarınıń aldında aman bolıp, usı balalar, qızlar da sol elimizdiń belgili bir qánigeligi bolıp jetise bergey. Sizlerdiń hám sol jumıslarıńızda densawlıq, tabıs tileymen. Sol hámmeńizdi hám búgingi bayram menen hámmeńizdi qutlıqlayman. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi bayram keshesine jıynalǵan miymanlar, húrmetli Abbaz Dabilov atındaǵı 11-sanlı mektep muǵallimler jámááti, usı mektepte oqıp, tálim-tárbiya alıp atırǵan oqıwshı jaslar. Búgin úlken bayram keshesi shólkemlestirgen eken, shólkemlestiriwshilerge raxmetler aytamız. Men bularǵa klass basshı boldım. Klass basshı bolǵan waqtımda tárbiyanıń oshaǵı mektep deydi. Mektepte jaqsı tálim-tárbiya alǵan, birinshi gezekte shańaraqta ata-anasınan tárbiya alǵan, tárbiyası jaqsı bolǵanlıǵınıń sebebinen awızbirshilik penen usınday etip bas qosıp jıynalıp otırıptı. Bilim teńiz bolsa, mektep onıń kemesi boladı. Usı mektepte tálim-tárbiya alıp, joqarı insanlar bolıp jetilisken. Bul bayram keshesine jıynalıp otırǵan hámme qatnasıwshılarǵa bekkem densawlıq, ózlerine, shańaraqlarına amanlıq tileymen. Usı mektepte oqıp atırǵan jaslarǵa da qaraqalpaq xalqına belgili xızmet etetuǵın, jámiyetke kerekli bolǵan insanlar bolıp jetilisiwine tilekleslik bildiremen. Usı mına kesheni shólkemlestirip atırǵan, kesheni ótkerip atırǵan oqıwshılarım, birinshi klass muǵallimi Bekturǵanov Qural muǵallim, birinshi klassta meni de oqıtqan usı muǵallim. Jas úlken apa-aǵalarımız aman bolsın, mına házirgi 20 jıllıqtı ótkerip atırǵan oqıwshılarımnıń barlıǵınıń shańaraqlarına amanlıq, perzentlerine baxıt, erteńgi 25-may «Ilimge umtılıń, ilimge umtılıń» atlı bayram keshesi boladı. Erteń sońǵı qońıraw, sol bayram keshesi menen hámmeńizge qutlı múbárek bolsın dep tilep qalaman. Hámmeńizge amanlıq, ózlerińizge bekkem densawlıq, mına jas úlken ata-apalarımız aman bolǵay. Raxmet. Jáne de usınday tilek qutlıqlawlar náwbeti ortamızǵa jas úlken ustaz apamız Orazgúl apa Tayırova hám de Nurbiyke apa Qálekeyeva. Kelińiz. Búgingi Qızıl úy elatında mine úlken bayram, úlken quwanısh. Búgingi usı quwanıshtıń iyeleri bolıp, usı mektepti 20 jıl burın pitkerip ketken minekey oqıwshılarımız kelip, mektepti húrmetlep, ustazlardı húrmetlep, usılardı shólkemlestirgenligi ushın mıń márte raxmet. Qattı quwanıshlıman. Endi men bul Qızıl úyge 96-jılı kóship kelip, 97-jılı usı mektep ashıldı. Sodan keyin Toqa aǵanıń ornına mine Tayırova Orazgúl direktor bolıp keldi. Bizler bárimiz jámáát bolıp birge jumıs isledik. Mine, Qural aǵa, Gúlbahar, Baynazar, Baxıt, Roza, Malika, hámmemiz usı bir kollektiv bolıp usı jerde jumıs isledik. Sondaǵı birinshi oqıtqan oqıwshılarımız usı oqıwshılar boldı. Minekey, eń quwanıshlı aytatuǵın nárse, Qızıl úy bir kiyeli jer, kiyeli mákan, jaqsı el, awızbirshilikli, xalqı bir-biri menen aǵayin-tuwısqanday qatnasıp otırǵan jer. Men bul jerden kóship ketken menen bárha usı eldi húrmetlep, sıylap, oylap otıraman. Minekey, bul jerge kóp basshılar jumısqa keldi. Usı jerden ketken adamlar hesh kem bolǵan joq. Barlıǵı basshı jumıslar menen, hár túrli jumıslar menen sóytip kóshti. Mine, usı elge el kelse, basshınıń baxtı, elden el ketse, basshınıń miyneti degen bar. Mine, búgingi kúnde mına Qayıpnazarov Qalbay basshı bolıp kelgen eken. Usı birinshi ret usınday мероприятие bolıp atqan shıǵar, men esitpedim. Budan aldın yubileyler berildi, basqa oqıwshılar kelip usı mektepti sonday 10 jıllıq, 20 jıllıq, 30 jıllıq boldı dep esitpedim. Ya, bolsa bolǵan shıǵar, bilmeymen. Al, kishigirim bolǵan shıǵar. Mine, búgin qattı quwanıp, tolqınlanıp turıppan. Usı elde, mine, balalarımız, qızlarımız úlken azamat jigitler bolıp, azamat qızlar bolıp, hár qaysı bir shańaraq iyesi, hár qaysı bir basshı, hár qaysı elge pidayı xızmetker bolıp jumıs islep atqan balalar. Mektepti eslegen adam hesh waqıtta kem bolmaydı. Ustazdı sıylaǵan adam da hesh waqıtta kem bolmaydı. Minekey, mektep degen bul kiyeli jer dep atırman. Kúni menen mına sóz sóylegen adamlar kóp nárseler aytıp atırıptı. Aytatın bolsaq, sóz kóp, biraq usını bir-eki qatar qosıq qatarlar menen aytpaqshıman. Mına qızlarǵa da raxmet, búgin sıylap shaqırǵanına, shaqırǵanına quwanıp kelip otırmız, minekey. Elge de, xalıqqa da raxmet, mine, jıynalıp usı мероприятиени kóremiz dep kelip otırǵan. Ana mektep, altın bosaǵa, kiyeliseń bilsem haslında, tájim eter seniń aldıńda hátte ullı danıshpanlar da. Úyde anam Kábam, mektepte ustaz, ekewińiz hámiyshe ajıralmas joldas. Náresteniń perishtedey pák taza qálbi sizlerdiń mehrińizge máńgilik toymas. Assalawma áleykum, búgingi kesheniń áziz hám qádirdan miymanları. Mine, búgin sol 2003-jılı pitkergen ul-qızlarımız búgin óziniń ana mektebi, qádirdan ustazları, bir-birinen áziz bolǵan oqıwshıları menen diydar kórisiw maqsetinde ushırasıw keshesin ótkizip atır eken. Bul balalarımızǵa sol raxmet aytaman. Men búgin sol balalar sonday ushırasıw ótkizejaq edik, apa, dep aytqanlı beri sol tolqınlanıp, usı balalardı bir kóriw ushın, bir 20 jıldan keyin qanday ózgerisler boldı eken usı balalarımızda degen bir jaqsı niyetler menen usı kúndi kútip keldim. Minekey, balalarımızdı kórip quwanıp atırman. Raxmet. Hár qaysısı sol ómirge úlken bir qádem taslap, hár qaysısı bir kásip iyesi bolıp, búgingi kúnde hár qaysısı bir shańaraq iyesi bolıp, ózlerindey ullardı, qızlardı tárbiyalap, mine, búgin sol bizlerdiń izlerimizdi quwıp jetisip atır eken. Bul ul-qızlarıma sol ózlerine bekkem densawlıq, shańaraqlarına amanshılıq, tárbiyalap atırǵan sol ul perzentlerine, qız perzentlerine Qudayım Alla taala uzaq ómir, jas bergey, úlken bir baxıt bergey. Búgin, minekey, neshshe jıldan beri kórmegen, birge islesken usı jerde úlken bir ustaz apalarımız, aǵalarımız benen, jas úlken usı elde jasap atırǵan apalarımız, atalarımız benen ushırasıp, usı balalarımız sebepli kórip quwanıp atırmız. Hámmeńizge sol bekkem densawlıq tileymen, shańaraqlarıńızda amanshılıq bolsın. Usınday perzentlerdi tárbiyalap, solardıń baxtına ózlerińiz aman bolıp, solardıń qızıqların kórip júre beriw sizlerge nesip etsin. Búgin, minekey, Qalbay inimiz usı jerge basshılıq etip atırıptı. Sol erteń, Quda qálese, úlken tádbir bolıp ótedi mektepte. Sol bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın. Sizge usı atqarıp atırǵan jumıslarıńızda úlken-úlken tabıslar tileymen. Ilayım, usı mektepten jaqsı bir belgili insanlar pitkerip shıǵıp, erteńgi kúni joqarǵı oqıw orınlarına kirip, usı elimiz ushın, xalqımız ushın xızmet etetuǵın úlken jaslar bolıp jetissin. Kórissek, hámme waqıt jaqsı niyetlerde, quwanıshlarda kórisiw nesip etsin. Balalar, búgingi bayramlarıńız ózlerińizge qutlı múbárek bolsın. Jaqsı kúnlerde bir-birińiz benen kórisiw nesip etsin. Búgin mına ushırasıwdı shólkemlestirgenińiz ushın sizlerge kóp-kóp raxmet aytamız. Aman, saw bolıńlar. Raxmet, ustazlar. Jáne bir márte xosh kelipsiz. Jáne de qutlıqlaw ushın sóz náwbeti nuraniy ustazlardan Úmitqan apa Erekeshova. Keliń, apa, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, áwele oqıwshılarım. Qalay, jaqsısız ba, jaqsı keldińiz be? Oń bolsın qádemlerińiz. Assalawma áleykum, Qızıl elatınıń mına jas úlken apaları. Bárińizdi usı bayram menen qutlıqlayman. Mına oqıwshılarıma da sol aman bolıń, saw bolıń deymen. Mına bir men qattıǵa quwanıp, men hám sol jaqsı sóyley almay atırman da. Birinshi klassqa qádem qoyıp atır, erteń oqıwshılar, Qudayım oń bolsın. Sizlerdiń nesiybeńiz shıǵar. Minekey, mına oqıwshılar jıynalıp, bári jańaǵı 20 jıllıq belgilep atqan eken. Sol 20 jıllıqlarıńız oń bolsın, qutlı bolsın. Sizlerge densawlıq tileymen, amanlıq tileymen, semyalarıńızda awızbirshilik tileymen. Usınday kúnlerińiz kóp bolsın dep tilek tileymen. Raxmet, álbette, qutlıqlaw niyettiń shegi joq. Ortaǵa jáne húrmet penen shaqıramız Dáwletova Baǵdagúl apa, Baynazar aǵa Sharipov hám de Sharipov Baynazar aǵa, Kewlimjaeva Qurbangúl apa, Dáwletova Baǵdagúl apa. Kelińiz. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, ustazlar, oqıwshılar. Minekey, 20 jıl burın mektep bosaǵasın atlaǵan oqıwshılarımız búgin bizlerdi eske alıp, qádirlep, ustazlardı, minekey, usı kesheni shólkemlestirip atqan eken. Raxmet, balalarım, qızlarım. Baxıtlı bolıń, hesh waqıtta ómirde súrinbegeysiz. Ómirlik joldaslarıńız benen baxıtlı ómir súriń, ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóriń. Raxmet sizlerge, mına ustazlarǵa da raxmet. Minekey, bilim berip, tárbiya berip, sizlerge bergen. Hámmeńizge raxmet. Júregimiz tolqınlanıp turıptı. Ózimizdiń jaslıq shaǵımızdı, dáwirimizdi eske alıp atırıppız sizler tárepten. Assalawma áleykum, xalayıq, Qızıl úy xalqı. Húrmetli oqıwshılarım, mine, búgingi ushırasıw keshelerińiz ózlerińizge oń bolsın. Hámmeńiz hám pitkergende kishkentay bala, qızlar edińler, búgin bazılarıńızdı keshe kimlerdi kórip em, juwan-shıǵan balasın tanımay atırman keshe. Táwir-aq ózgeripsizler, kóz tiymesin. Jaqsı-jaqsı bir úydiń iyeleri bolıpsızlar hámmeńiz hám. Aman bolıńlar, saw bolıńlar, búgingi kesheni shólkemlestirgenińiz ushın úlken raxmet. Sol neni etken bolsańızlar, niyet etken bolsańız, niyetińizge jetkensizler. Shıǵınıńız, ilayım, biri mıń bolıp qaytqay ózlerińizge. Aman bolıp, saw bolıp, ilayım, usınday jaqsı kúnlerde ushırasıw nesip ete bersin. Assalawma áleykum, Qızıl úy elatınıń xalqı. Assalawma áleykum, usı mına 11-mektepti pitkerip atırǵan oqıwshılar, barlıq oqıp atırǵan oqıwshılar, hámmeńizge búgingi mına bayramlar oń bolsın. Bayramlar bayramlarǵa ulasa bersin. Mına pitkeriwshi 20 jıldı belgilep atırǵan jaslar, hesh waqıtta ornıńız joǵalmasın. Usınday ustazlardı, ata-analardı shaqırıp, diydar nesip qılıp júzlestirip atırsız. Kem bolmań, baxtıńız jatpasın. Ósirip atırǵan ul-qızlardıń ráhátin kórip, ómirde óz ornıńız tórden bola bersin. Qudayǵa shúkir, usınday elge elewli, xalqımızǵa qálewli azamatlar, azamatshalar bolıp shıǵıp atır ekensiz. Usı sizlerdiń boyıńızdı, ózińizdi kórip men quwanıshlıman. Usınday mına 11-sanlı mektepte oqıp atırǵan barlıq oqıwshılar keleshekte usınday jaqsı, úlgili, mártebeli ul-qızlar bolıp shıǵa bergeysiz. Shólkemlestirip atırǵan qızlarım, balalarım, raxmet. hesh waqıtta sharshamań. Otbası, oshaq qasıńız aman bolsın. Barlıq waqıtta usınday jaqsı kúnlerde xızmet etip, jas úlkenlerdiń pátiyasın alıp júre beriń. Qızıl úy xalqı, aman bolıń. Qatnasıq. Sóz náwbeti Baxıt aǵa Ábdisattarov. Kelińiz, aǵa. Assalawma áleykum, húrmetli Qızıl úy puqaraları. Assalawma áleykum, húrmetli, minekey, 20 jıllıq belgilep atırǵan jaslarımız. Minekey, búgin pitkergenińizge, minekey, 20 jıl bolǵan eken, Qudayım sol oń bolsın. Sizlerge birinshi densawlıq bolsın. Kelin menen birge ósip atqan ul-qızlarıńızdıń qızıqların teńdey kórgeysiz. Mına aǵalarday, apalarday bolıp, sizler bir úlken aqsaqal bolıp, aqıl shawlıq kóre bergeysiz. Shólkemlestirgenińizge raxmet hámmeńizge. Bárqulla usınday jaqsı kúnlerińizge qatnasıp júrgeysiz. Mine, húrmetli ata-analar, sizlerge de raxmet. Mine, sonıń menen birge, mına shólkemlestirgenge de raxmet aytamız. Raxmet. Ustazım ekinshi ákem hám anam, payda bolǵan usınday túsinik maǵan. Ádiwli ustazım, mehriyban jansań, usı qosıǵımdı arnayman saǵan. Baxtımızǵa ustazlar aman bolsın. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Márhamat nur jawsın qádemińizge. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Márhamat nur jawsın qádemińizge. 7 jastan baslap házirde bizge ustaz degen ullı insan bolǵansız. 7 jastan baslap házirde bizge ustaz degen ullı insan bolǵansız. Raxmet. Usı jaslardı, usı jigit-qızlardı dúnyaǵa keltirgen, aq berip aqtarǵan, usınday ustazlar qolına tapsırǵan ádiwli bir qatar ata-analarımız kelip otırıptı. Jáne de qutlıqlaw ushın sóz náwbetin Jumabay aǵamızǵa, Xojabay aǵamızǵa hám de Allambergen aǵamızǵa bersek, marhamat. Ata-analar arasınan jası úlkenler kelińler. Usı ustazlarǵa, ul-qızlarıńızǵa marhamat. Assalawma áleykum, Qızıl úy xalqı, elatımız, mine, jası úlken, jası kishi, úlken qáriyalar bar, úlken analar bar. Mına baldarımızǵa bilim bergen ustazlarımız kóp alǵısların aytıp atır baldarımızǵa. Sol ustazlardıń bergen alǵısları baldarımızǵa Alla taalanıń ózi qabıl etkey. Baldarımız mine alıstan, jaqınnan jıynalıp, burınǵı oqıǵan jerin saǵınıp, bári sol kesheden beri shıǵa almay atır. Birewlerin endi saǵınıp qalǵan biraqlar. Endi bári de ózi júrgen jerinde bir tabıslı, bir jemisli baldarlar. O jaqqa barıp hám bir úlken baxıtqa iye bolıp atır. Bári sol ustazdıń arqası. Jaqsı bilim bergen, minekey. Raxmet bárińizge de. Minekey, bitegenler tayaq alıp qalıp, kempir bolıp qalıptı házir. Minekey, mına baldarımızdı kórip quwanıp atırmız. Birewin birew sıylap, oydan-qırdan jıynalıp, mına toy bereyik, burınǵı jerimizdi kóreyik dep saǵınıp, kesheden beri baldarımızdı kóre almay atırmız. Bilmeymen, qayaqta júr, qayaqta turǵan. Al endi baldarımızǵa baxıt tileymen, uzaq ómir, uzaq jas tileymen. Qayda bolsa da aman bolǵay. Qosılǵan dármen qosa qarǵay, Alla taala ustazınday bolıp, bular da baldarına úlken sabaq berip, osınday abırayǵa iye bola bersin. Búgingi 20 jıllıq toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Baxıt tileymen bárińe de, ustazlarǵa da uzaq ómir tileymen. Qartayıp, nemere-shóbere, aqlıq-shawlıq súyip júre bergenleriń Alla taala nesip etkey. Assalawma áleykum. Birinshi mına Qızıl úydiń jası úlken, jası kishisi úlken bir Qızıl úy degen elat bir Qaraqalpaqstanda sol bir belgili elat. Mine, bulardıń xalqı sıylasıqlı, húrmetli, bir bul emes, talay usı mektepte sıylanıs, bayram kesheleri ótip atırıptı. Barlıǵı kelip qatnasıp, minekey, usınday balalardı tárbiyalap, usınday balalardı ósirip atırǵan ata-analarına mıń raxmet aytaman. Mektep kollektivine, mine, Toqa Qayıpbekovtan baslap beri qarap kóp direktorlar boldı. Mine, bári kelip jaqsı sózin, basqa bir tileklerin bildirip atır, bárine raxmet aytaman. Birinshi mına mektep búgin 20 jılın eslep, hámme el-xalıqtı, muǵallimlerdi sıylap, ata-anaların sıylap, uzaq-jaqınnan kelip atqan mına ullarım, qızlarım, sizlerdiń birinshi baxıtlı bolıń. Ómirleriń uzaq bolsın. Kásiplerińnen kamal tabıń. Júrgen jerlerińizde aman bolıp, el-xalıqtıń ústindegi bir abıraylı insanlar bolıp júrgeysiz. 40 jıllıq, 50 jıllıq hám waqıt sáti menen jetkere bersin Alla taala. Jáne mına inimizdiń búgin birinshi klassqa bir balalar barıp atırıptı. Tórtti pitkerip, besinshi klassqa da barıp atırıptı. Báriniń ata-analarına, oqıtqan muǵallimlerine mıń raxmet aytaman. Bul jerde Qızıl elatında jaman bolıp atqan hesh kim joq. Oqıw pitirip, hár biri óziniń xojalıqlı bolıp, jumıslı bolıp, bir anaw-mınaw áńgime shawıp atqan joq. Sonıń ushın Qızıl elatına tınıshlıq, ózlerine bekkem densawlıq, mına kollektivke bir úlken húrmet. Aman bolıp, usınday tádbirler kóp bolıp, erteńgi bayramnan bayramlarǵa ulasıp, hár jılı usınday jaqsı niyetke jete berińler. Bárińizge mıń-mıń raxmet aytaman. Assalawma áleykum, húrmetli Qızıl awılınıń turǵınları, jas úlkenler, jas úlken aǵalar, atalar, apalar. Mine, búgingi usı kesheni shólkemlestirip atırǵan, mine, bunnan 20 jıl aldınǵı pitkerip ketken usı mektepti jaslar jıynalıp atqan eken, mına ullarımız, qızlarımız. Qudayım, hámmeńizge oń bolsın usı shólkemlestirip atqan tádbirlerińiz. Mına 11-mektep jámááti, sizlerge de sol jumıslarıńızda tabıs tileymen. Sonıń ishinde nuranıy ustazlar, jańa bári de ózleriniń nesin ayttı. Qudayım hámmeńizge Quda quwat bersin, densawlıq bersin, hámmeńiz semyasında amanshılıq bolsın, elimiz bir paraxatshılıq bolsın, toqshılıq zaman bolsın, Qudayım. Mine, sonıń menen birge, mına, oqıwshılar, sizlerdiń mına usı zattı shólkemlestirip, usı kesheni, ata-ananı, ustazlardı, el-xalıqtı sıylap, usı zattı shólkemlestirip atırǵan ekensizler. Sizlerge, Qudayım, semyalarıńızda bárqulla amanshılıq bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Mine, usı bunnan 20 jıl aldın pitkergen jaslarımız ishinde qońsılas respublikalardan kelip atqan eken. Qudayım qádemlerińizge nur jawsın sizlerdiń. Mine, sıylap ata-ananı, ustazlardı, sonıń menen birge ne qıl deymiz, Qudayım, hámme usı keshege jıynalıp atqanlardıń semyalarında amanshılıq bolsın, jumıslarında tabıs bolsın, qáriyalarımızǵa Quda quwat bersin, aldımızda aman bolsın, Qudayım. Hámmeńizge kóp baxıt, tabıs tileymen. Raxmet sıylaǵanlarıńızǵa. Raxmet. Jáne de qutlıqlaw ushın sóz usı mektep ashılǵanda eń birinshi direktorı raxmetli Qayıpbekov Toqa aǵanıń qızı usı jerde Aymeken apamız kelip otırǵan eken. Keliń. Marhum Qayıpbekov Toqa aǵanıń qızı Aymeken apa. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, mına keshege jıynalǵan jas úlken, jas kishiler, apalar, atalar, hámmeńizge raxmet. Mına pitirip ketken, 20 jıl aldında pitirip ketken jaslar kelip atqan eken, minekey, bayramları qutlı bolsın. Kásiplerinen kamal tapsın, Quday densawlıqları mıqlı bolsın. Meniń ákemdi eske alıp atqan eken, raxmet kóp-kóp. Mına klassqa kelip atqan jas balalar, bári Qudayım oń bolsın qádemleri. Hámmeni Qudayım jaqsı, aspanımız ashıq, elimiz paraxatshılıq, jaqsı kúnlerde ushırasa bergeymiz, Qudayım. Amanshılıq bolsın, elimiz tınısh bolsın, hámmege saw-salamatlıq, amanlıq tileymen. Raxmet. Eske alsam balalıq shaqtı, aldımnan Kegeyli aqtı. Oynay-oynay qırǵalaqtı, sonnan túrim qara bolǵan, barlıǵı da bala bolǵan, deydi. Usı nuranıy ustazlarımızdıń jolın bersin deymiz. Erteń usı keleshekte usı aymaqtıń, usı elattıń dańqın kóklerge shıǵaratuǵın úlken bir kámil insan bolıp jetilsin deymiz. Endi 20 jıl bayram keshesi sebepshileri ustazǵa tájim sálemin usınbaqshı. Bir shetten áste-aqırınlıq penen aman-túwel sorasa beremiz, ya? Bir sálemlesip alayıq. Marhamat, bir shetten ustazlarmen sálem eteyik. miyman bolǵansız. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge, márhamat jawsın qádemińizge. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge, márhamat jawsın qádemińizge. 7 jastan baslap házirde bizge ustaz degen qunlı insan bolǵansız. 7 jastan baslap házirde bizge ustaz degen qunlı insan bolǵansız. Sanama quyǵan alǵısım kóp sizge, kewlime jıyǵan. Siz men ushın endi qádirli miyman, shın ustaz, ádiwli insan bolǵansız. Siz men ushın endi qádirli miyman, shın ustaz, ádiwli insan bolǵansız. Tayar ma? Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Raxmet, húrmetli ustazlar. Endi usı shákirt balalarıńızdıń atınan tayarlanǵan, sizdey áziz ustazlarǵa tayarlanǵan sawǵa sálemi bar. Ortaǵa Dáwletova Baǵdagúl apanı shaqırsaq, áste-aqırınlıq penen bir shetten sizlerge arnalǵan qımbat bahalı bir qatar sawǵaları bar. Sawǵa tapsırıw máresimin ótkizip jiberemiz. Mınaw mektepke shıǵar, ya? Bul mekteptiń sawǵası. Qalbay aǵa Qayıpnazarovqa áddemli sawǵa, mektepke ushın estelik sawǵaları. Endi ustaz nuraniy apalarǵa. Ortaǵa mektep direktorı Qalbay aǵa Qayıpnazarovtı mirát etemiz, marhamat. Keliń, Qalbay aǵa. Bala kúnlerimde atqan tańlarday ómirim quyash. Orazgúl apa Tayırova. Bala kúnlerimde atqan tańlarday ómirim quyashım. Quralbay aǵa Bekturǵanov. Keliń. Gúlayım apa Zaytova. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Maǵan qarap turıp al. Húrmet, húrmet. Qádemińizge. Nurbiyke apa Qalekeeva. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Bárhama nur jawsın. Keliń, sawǵalardı ákelemiz. Baǵdagúl apa Dáwletova, Gúlbahar apa Gayupova, Úmitqan apa Erekesheva. Keliń, ustazlar. Erekesheva Úmitqan apa. Malika apa Mádreymova. Malika apa bar ma? Boldı, boldı, qarańız. Húrmet, húrmet, súwretke alıp jibereyin. Esenova Roza apa, nuraniy ustazlardan. Baxıt aǵa Ábdisattarov. Qarańız, húrmet, bári. Kele beriń, izbe-izlikte. Qurbangúl apa Kewlimjaeva. Baynazar aǵa Sharipov. Ol qaraymız, qaraymız. Estelik súwretlerin túsirip alıń. Keshe kúnlik súwret máńgilik deydi. Otar aǵa Ótepov, keliń, nuraniy ustazlardan. Shın ustaz, ádiwli insan bolǵansız. Otar aǵa Ótepov. Sawǵalardı qolımızǵa alıp, estelik súwretlerine túsip alayıq. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Bárhama nur jawsın qádemińizge. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Bárhama nur jawsın qádemińizge. 7 jastan baslap házirde bizge. Súwretke túsip alıńlar. Ustaz degen ullı insan bolǵansız. 7 jastan. Buyırsın, Qalbay aǵa. Al, qalǵan kúni keyin ábden juwarmız al. Boldıq pa? Jáne de sawǵa bar bizde. Mekteptiń podarkası mınaw, ya? Aytamız ǵoy, 11-sanlı mektepke arnalǵan sawǵa. Toqsız aytatın kolonka mınaw. Raxmet, ustazlar, raxmetler sizge. Bárhama nur jawsın qádemińizge. Bizge ustaz degen ullı insan bolǵansız. Ustazlardan esitpey qaldıq pa? Zuxra apa Zaytova, aytıp edik ǵo. Nuraniy ustazlardan Zuxra apa Zaytova. Bar ma Zuxra apa? Zamira ǵoy, Zamira joq. Alo. Aw. Sawǵa tapsırıw máresimin ótkizemiz. Shaydıń kórki zavarka, bayramnıń kórki podarka deydi. Usnaddin aǵamızdı, Qalbay aǵamızdı, Shamurat aǵamızdı ortaǵa shaqırsaq. Ájayıp kompoziciya, Bayram Perdebaevtıń repertuarlarınan «Ata-ana» kompoziciyası. Usnaddin aǵa, Qalbay aǵa, Shamurat aǵa, keliń. Terbetip alaqanında. Apa, keliń. Gúlshaxar apa, keliń. Jetkergen ákeńniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe. Usnaddin Maqsım aǵa. Qızǵıshtay qorı. Maqsım aǵa, Usnaddin aǵa, keliń. Sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxıtqa jetkergen. Qalbay aǵa, awıl jası kúnleri. Qarısı bar úydiń perisi bar deydi. Shamurat aǵa, keliń. Jaqsı kúnlerge buyırsın. Jası úlken analarımızdan Jumagúl apa. Gúlshaxar apa. Párwazdı úyretken. Ziliyxa apa, Qızlargúl apa, keliń. Júregi bir Ziywar apa. Mehirge tolı, bir ómir. terbetip. Ziliyxa apamızdı, Qızlargúl apamızdı, Ziywar apa, Gúlnara apa, keliń. Anamnıń qolı párwazdı úyretken palapanıńa, júregi bir umman mehirge tolı. Sulıwxan apa menen Gúlmiyra apamızdı shaqırıp atırmız. Sulıwxan apa, Gúlmiyra apa. Janıńnan keshseń de. Ayjan apam menen Ray apam, kele beriń áste. Elińdi qızǵıshtay qorıp. Ayjan apa menen Raya apa. Saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń. Gúlsara apa, keliń. Keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorıp. Liza apa menen Altın apa. Saqlayman este, baxıt. Liza apa menen Altın apam bar. Bayramgúl apam menen Gúljamal apam bar. Dárigúl apam bar ma, Dárigúl apam? Bayramgúl apa, Gúljamal apa, Dárigúl apa. Ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey, bola alsam ata-anamnıń beliniń madarı, kóziniń nurı. Biybiroza apa. Úyretken bala. Biybiroza apam. Júregi bir umman mehirge tolı, bir ómir terbetip alaqanında kóklerge. Qazaqbay aǵa, keliń. Baxtiyar aǵa, birgelikte kele beriń Gúljamal apamnıń ornına. Baxtiyar aǵa, Qazaqbay aǵa. Shemenzar baǵlarǵa keyin baslap, dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bolıp turayın bir hadal ulıń. Raxmetler aytayın qolıńnan uslap, shemenzar baǵlarǵa kireyin. Jubanısh, Raya apa. Jubanısh aǵa, Raya apa. Taslap, ulıń bolıp turayın bir hadal. Bar ma? Keliń, Raya apa. Janıńnan kesh. Bolmasa, Jubanısh aǵa, siz keliń. Janıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorıp. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan kesh. Qazaqbay aǵa ayttım ǵoy. Baxtiyar aǵa menen Qazaqbay aǵam birge keldi dedim ǵoy. Elińdi qızǵıshtay. Qazaqbay aǵam bar ma? Tuwrılıq sabaǵın. Boldı ma? Ay, raxmet. Endi estelik súwretlerine túsip alıń. Keliń, birinshi klass oqıwshıları. Bir shetten bere beriń. Birinshi klass oqıwshılarına arnalǵan bir qatar sawǵaları. Ha. Ál salayın bir-eki, úsh degende, hayran jaslıq buyırdı-aw kúsh dáwlenge. Sınıptaslar jıyını bar eken. Otırıńlar. Ómir náwshelerin tárbiyalaw uranıń, júregińdi tolqıtadı usı bir jalın. Seniń hár sóziń bizge zer altın, sen danasań, mehriybanım ustazlar. Jáne bir márte ustazlar baxtımızǵa aman bolsın. Usınday shákirtler, usınday izbe tayarlawda hesh waqıtta sharshamań deymiz. Endi sizler ushın arnalǵan usı mektep oqıwshılarınıń atınan tayarlanǵan koncert baǵdarlamamızdı baslaymız. Mına uzaqtan jaqınnan kelipler, úlken alǵıslar bólenip atır, aynalayın, bárin tárbiyasın alıp atırsızlar. Mine, sol húrmet qılıp atırsızlar. Solardıń bárin Alla taala qabıl etsin. Sizlerge bekkem densawlıq tileymiz. Denleriń saw bolǵay. Ómir jaslarıń uzaq bolǵay. Qayda júrseńler de aman bolǵaysızlar. Qosılǵan dármen qosa qırǵaysızlar. Bizler qusaǵan aqsılıq, jawlıq súyip aynalayın. Minekey, burınǵı mekteplerińe kelip, bizler de quwanıp atırmız senden. Oqıp, nelerge kirdińder me? Endi kiremiz. Qudayım, sol endigi kelgen jańaǵı 30-40 jıllıq degenler bolǵanlar. Al solarǵa da biz endi soǵan deyin bir aldarında jete bereyik. Turayıq pa dey bereyik ta. Áwmin. Qayda bolsań da aman bolıńlar, tuwısqanlar, bawırlar, aynalayın. Sol senlerge men tek Alladan tilegim, Deniń saw bolǵay, ómirleriń uzaq bolǵay. Áwmin. Qayda júrseńler de aman bolǵaysızlar. Islep atırǵan kásiplerińnen kámal tabıń. Mine, bizler de quwanıp qaldıq. Sol endi senlerdiń quwanıshıńda pátiya berip júrip óteyik. Endi qaraǵanlar kelip bereyin. Oqıwshılarǵa men bir pátiya berip jibereyin. Baxtı artsın, qıdırdı artsın, ırısqı artsın, baydıń dáwletin bersin, payǵambardıń bereketin bersin, kóp bersin, kóptiń bereketin bersin. Ómir jasları uzaq bolıp, qos Alla taala usı jası kóterilip, jaslardıń jolların berip, júrgende jolın toqtı, jaslar jolların tutıp, eń qatardıń aldındaǵı azamatlar bolıp, qıyabanıń aman júrsin. Óshkeysiz, óngeysiz, júgińiz bir bolǵay, shaǵańız mıń bolǵay. Ilayım, baxıtlı bolıń, qatarıńız aldı bolıń, nesiybeńiz mol bolsın. Quday taaladan ne tilek tileseńiz, tileklerińizdiń bári qabıl bolsın. Raxmet, bizdi sıylasańız, sizdi Quday taalamız sıylaydı. Ómirińiz uzaq bolsın. Kóp-kóp raxmet sizlerge. Quday, mine, jas úlkenlerden pátiya alıp atırǵan usı máresim shólkemlestirip, Qudayım, usı alıp atırǵan pátiyalardıń sharapatı menen ósip, ónip, el-xalıqqa belgili bir úlken azamat bir semyalar bolıp jetise bergey. Men qalay bul dárgaydı maqtamayın, sózimdi saǵındımnan baslamayın. Baxıtlı balalıqtı eske salǵan tórkinim tórdegi aq sarayım. Asıǵıp shala-pala shay ishkenim, esimde erte turıp qar keshkenim. Mektebim qushaǵında bala boldıq, bilindi pitkergende er jetkenim. Er jetkenim, er jetkenim. Tıńdaǵan kóńildegi tolǵamımdı, sınaǵan tárbiyam menen talǵamımdı. Ómirdiń maǵan sıyı dep bilemen, ózimdey janǵa shákirt bolǵanımdı. Talpınǵan balapan em uyadaǵı, quranday jetilerdiń qıyadaǵı. Ustazǵa degen ıslıq saǵınısım, bir ánge qalay ǵana sıya aladı? Ustazım meniń ǵamxorım edi. Qudaybergenova Azima, ol kishkene azıraq oqıp ketip qaldı. Bizler de ózlerimiz zorǵa tanıdıq. Mına instrumentler joq edi, Sergey. Xojamqul Qıshanbek. Saw bolıń. Ózleriniń orınlarına otırdıńız ba? Gózzal degen qosıq biletin be ediń sol waqıttaǵı? Gózzal degen qosıq edi. Нормально, потом Unadı ma mektebimiz, áytewir, ózgeris bar ma? Kim joq bul klassta, oqıwshılar? Kartasın barlap jibereyik, kim joq? Последний звонокlarıńız bar ma edi, videozapisi? Qalmadı ma? Mınaǵan montajlaǵan boladı ma? Házir последний звонокqa neni montajlaydı? Birinshi klassqa kirip atqan bar ǵoy, sonı montajlaydı, 10 jıl bar. Sol menen jetip atır. Siz ananı montajlaǵanda qıyınlıq boladı. Ol кезде ана кассета shıǵadı. Bir awız sóz sóylep jibereyin, Alla nesip etse, mine, kollektiv penen jaqsı islesip, oqıwshılardı, keleshek áwlad tárbiyalap, bilim berip atırmız. Biz sizlerdiń izlerińiz, sizlerdiń balalarıńız, qızlarıńız bar, ayıplarıńız, ayıplarıńız berip, óz barǵan jaqlarıńızda. Qullası, aytayın degenim, búgin bizlerge húrmet-izzet qılıp, mektepke, oqıtqan ustazlarımızǵa, sonshelli dárejede xalıqqa, elge, ata-analarǵa sonday húrmet kórsetip atır. Men ózimniń atımnan, mektep administraciyası, mektep jámááti atınan hámmeńizge raxmet aytaman. Hesh qashan kewlińiz qalarmaǵay, hámme waqıtta kewlińiz bir yoshlı bolıp, usınday awızbirshiligińiz bekkem bolıp, bunnan da endi qatnasatuǵın, toy-merekege baratuǵın jaslar jigitler kelgen ekensiz, biz jaqsı keledi. Sol erteń balalarıńızdı, qızlarıńızdı úylendirip, turmısqa berip, usınday toylarıńız jaqsı ótsin, bir-birińizben bekkem qatnasıwıńız nesip ete bersin. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa mol ırısqı-nesiybe bersin, baxıt bersin. Sol balalarıńız hám qızlarıńız aldıńızda aman bolsın. Mine, mektepke jılda usınday etip sawǵa-salamsız-aq kelip, usınday etip, awılda bolsańız, qıdırıp kelseńiz, biziń mektepke keliń, biz sizlerdi húrmet eteyik, izzet eteyik. Búgingi húrmet-izzetińiz Alladan qaytsın. Mine, sonsha jaqlardan jollasıp, mine, ustazlarıńız keldi. Mektep direktorı Orazgúl apa keldi, endi asıǵıslı túrde ketti, jańa jumısta bolǵannan keyin. Endi bularǵa da raxmet. Usı jerde islep atırǵan ustazlarımız bar, mine, Baxıt aǵa, Baynazar aǵa, Roza apa, endi Zamira apa da bar, mine, jası úlken bolǵannan keyin. Mine, bulardı da eslep kelip turıńlar. Jáne bir mártebe mektepke bergen sawǵańızǵa raxmet, ustazlarıma bergen sawǵalarǵa raxmet, hámmesi. Ózim shın júrekten bir quwanıp, ne qılıp atırman, mekteptiń erteń bir tádbirleri jaqsı ótedi degen úmittemen, Quday qálese, quwanıp atırmız. Hámmeńizge jáne bir mártebe raxmet. Bayramıńız bayramlarǵa ulassın. Jaqsı, raxmet. Ne bayram boladı edi ǵoy, qosıq bayramınıń atı bar edi. Soda prizli orın aladı edi, ol waqıtta. Sanat bayramı. Sanat bayramı dep. Sanat bayramı degen bar. Awıllıq jerdiń mektebi bolǵanı menen, bul jerde kúshli balalar, qızlar boldı. Bulardan usınday nátiyje shıǵarın áwelden sezetin edik, biraq. Raxmet. Молодец, kóz tiymesin. Bul qızdı jaqsı kóredi. Batırdıń mashinasına aparıp usılar. Batırdıń anası kók mashina bar ǵoy. Sonıń menen rayonǵa aparıp. A, Gúlayım jáne. Klass basshısınan jasırıp, ustazlarımızdı itibarǵa alıp, sıylap, usınday etip miyrim-nesip muǵallimlerimizdi sıylap shaqırıp, raxmet sizlerge, baslarıńız aman bolsın. Mektepte oqıǵan dáwirde de awızbirshilikte edik, ya. Waqıtları atızǵa jumısqa shıǵatın edik. Sonda Janbay degen qalmaytın edi. Jámiyetlik jumıslarda da, sabaqtan hám jaqsı oqıytın edi. Mına Atabek bar, Abuza bar, Nigar bar, hámmesi, Azamat bar, mına Gózzallar bar. Oqıwshılarımdı hesh waqıtta umıtpayman. Túymedey jaqsılıqtıń tawday sawabı bar deydi. Sol etken jaqsılıqlarımızdıń sawabı shańaraǵımızǵa, perzentlerimizge, ata-analarımızǵa qaytsın. Sol ustaz atańday ullı degen xalıqtıń gápi bar. Sol Qudayım baslarıńız aman bolsın, perzentlerińiz baxıtlı bolsın, ustazlarıńızdı itibarǵa alıp, hámme jumıslarımızdı shetke ısırıp qoyıp keldik. Kóbińizdi umıtqan ekenmen, jańa bárin sorap ta, Gúlbiyke apańızdıń pamyati kúshli eken, bárin. A, Nurbiyke apańız. Nurbiyke apańızdıń pamyati kúshli eken, pamyati joq bolsa eken, Nurbiyke, Gúlbiyke dep atırman. Boladı. Usı klass bizlerdiń klassımız edi. Matematikadan sabaq berdim hám 5-klasstan baslap 7-klassqa shekem klass basshısı boldım, ya. Odan keyin Nurbiyke apańız boldı. Nege siz sol jerde bizdi taslap kettińiz? Tábiyattıń zańı deymiz endi. Qısqası, xojalıq bola beredi. Ya? Ishińiz bilip turǵan shıǵar. A, sen usı awılda jasaysań ba, ya taslap kettiń be sen hám? Men Almatıda. E, nege taslap kettiń sen? Taslap ketkende júregim ısıdı ǵoy. Solay ma? Meniń hám júregim ısımandaǵı, oqıwshılar menen birge. Olar usı jerdegi sizlerden keyingi jas oqıwshılar hám bilimli, ilimli bolıp shıqqan. Endi hámme adam sawatlı bolıp, hámme adam kresloda otırıp jumıs islewi múmkin emes. Hámme kásip iyesi kerek turmısta. Tigiwshi de kerek, etikshi de kerek, traktorshı da kerek. Eń baslısı, insan bolıw kerek. Oqıwshılarımızǵa aytaman, sizlerge de burın aytqan shıǵarman, hesh waqıtta birewge jamanlıq etpeń. Qolıńız benen hám, kózińiz benen hám, qálbińiz benen hám hesh waqıtta jamanlıq etpeń. Bir-birewińizge kúlim shıray berip, kúlim shıray sóz degen saqıp emes qoy, ya. Oqıwshılarǵa aytamız, bir oqıwshı jaman bolsa, oqıwdan qalsa, hámme quwanadı. Qudayım, jaman edi, sol qalǵan jaqsı boldı ǵoy. Jaqsı bolsańız, oqıwdan qalsa, sol oqıwshını izlep turadı. Qız bolsın, bala bolsın. Jaqsı bolǵan degen jaqsı, ya. Oqıwdan qalsa, hámme izlep turadı. Men sizlerdi bir-birewińizdi jaman kóretin adamnıń ózi joq. Hámmeńiz ata-anańız jaqsı tárbiya bergen, ustazlarıńız jaqsı bilim bergen, joqarı maǵlıwmatlı bolasız ba, orta maǵlıwmatlı bolasız ba, eń baslısı insan bolıp, sawatıń artıqıraq óssin, mineziń bolmasa jámáátte isley almaysań, jámáátte islew ushın adamda minez bolıw kerek. Sonday hámmeńizdiń jipektey minezlerińiz bar. Qudayım Alla densawlıǵıńızdı bergey, ata-anańızdıń aldında aman bolǵaysız, ustazlarıńızdıń aldında. 40 jıl tolǵanda usınday jáne 40 jıllıq berip, bizler hám qatnaspaymız. Áwmiyin. Balalar men hám oqıttı, Azamat ta oqıttı, Baxtiyar da oqıtqan shıǵar deymen. Bárin oqıttı. Bizlerdiń ustazımız balalar, usınday Quralay aǵaday insannan tálim-tárbiya alǵansız, kúshli oqıtadı balalardı. Endi burınǵı soyuzdıń waqtındaǵı fundament bar. Qural aǵa, júzigińiz bar ma áli? Júzigińiz bar ma áli? Qural aǵa, júzik tawıp ekewimizge. Súwretler bar úyde, sabaq ótip atqan súwretler bar, bılayınsha túsken súwretler bolsa, bárin alıp qoyıppan oqıwshılarım menen túsken. Kópshiligińizdi umıtqanman, Bayramdı umıtpadım, Nıshanbaydı umıtpadım. Ay, Gózzaldı kórip, basqasınıń bárin, mına kimnen, Nurbiykennen sorap, mına kimniń qızı edi, mına kimniń qızı edi dep, 23 jıl boldı ǵoy ketkenine. Sonday bir-birewimizge jolda kórgende kúlim shıray berip, ustazlarımızdı kórgende jaqsılıq etip, jolda jatqan kittay bir zattı alıp taslasań hám, sonıń sawabı kúshli boladı. Jıllı júzli, kúlim shıray degen jaqsı nárse. Endi insan qádiri dep atır, erteń sońǵı qońıraw ótkeriledi. Ilimge umtılıń, ilimge qádirleń degen súren astında ótkeriledi. Jılda sentyabrde bir súren beredi, 25-mayda bir súren beredi. Ilimge umtılıń, ilimge qádirleń dep erteń 25-may kúni. Búgingi qoyǵanıńız jaqsı bolǵan, erteń de qoyǵanda muǵallimlerdi qoya almaydı. Anasınıń jaqsı bolǵanın qáleydi ǵoy hámmesi. Jańaǵı bir jerde jańaǵı jaqsı háreketler islese, ne qılsa, jańaǵı maqtanamız bári. Ol biziń oqıwshı, ol biziń oqıwshı. Bir jaman ádet, ne, sonday ne qılsa, indemey otıramız degendey. Qalay aytasań? Nege raxmet. Sol jerden baslarımızdı qosıp, organizovat etip baslap júrgen balalar hám bar. Endi sonıń bári soǵan qosıp, bir awızdan kelip, usınday dárejede ótkerip atsa, raxmet sizlerge. Qayda júrseńiz hám, bizler sizlerdi úmit etip otıramız eken. Ele bayaǵı ne oqıtqan, ne óziniń balasınday, óziniń nesindey, oqıwshılarınan sonday kútedi sodan, sonday jaqsı bolǵan. Raxmet, miynetti aqladıńız. Qudayım aman bolıń. Qayaqta bolsańız da baxıtlı bolıń. Awızbirshiligimiz bekkem bolsın. Qatnasıńız máńgi bolsın, Qudayım. Áytewir, umıtıp ketken bir-birewińizge usınday qatnasıp, jaqsı kúnlerde ushırasayıq. Hámme aman bolsın. Sóyleytuǵın sóz hám qaldırmadıńız, bárin aytıp boldıńız. Ayta berse qalǵan. Shıǵa ma? Boladı. Usı jerge kelgendegi eń jaqsı kóretuǵın oqıwshılarım edi bul oqıwshılar. Aqıwzan menen dosızday bolıp qalıp edik, toǵızınshı klasslarda olimpiadalarǵa barıp. Hámmeńizdiń túrińiz, gewdeńiz ózgergen menen kózlerińiz sol bayaǵı kózler. Mısalı, men neshinshi klasstan baslap sizlerge sabaq berdim? Jetinshi klasstan baslap sabaq berdim, iya? Toǵızınshı klasstı pitkergen shıǵarman. Jetinshi klassta sabaq bergen waqtımda bir qız bar edi ǵoy sizlerdiń klasıńızda. Iya, mına neniń arjaǵına kelip, kanaldıń arjaǵına kelip. Kim edi? Kanaldıń arjaǵına kelip bir qız bar edi, basqa klastan aldı. Sizler aljastım. Bilmeymen, áytewir, jetinshi klassqa sabaq berip atırman. Sizler 85, 84 shıǵar onda. 84 edi, awa, bar, bar. Medsestra bolıp isleytuǵın qız bar házir, Nókis rayonında. Atı bar. Bar, men bar, bar. Jetinshi klassqa sabaq berip atırman, bir oqıwshı naǵıs salıp otır. Qaraqalpaq tilinde shınıǵıw jazıń dep, shınıǵıw jazdırıp atırman. Qarasam, jetinshi klasstıń qızı naǵıs salıp otır. Tisi jıbaylap otır. Al, sen ne súwret salıp otırsań? Shınıǵıw jaz desem, muǵallim, ol sabaq jaza almaydı, deydi oqıwshılar. Hayran qaldım, jetinshi klasstıń oqıwshısı nege jazdı sabaq? Оказывается, ol ekinshi klassta ákelip partaǵa otırǵızǵan. oqıwshınıń sanın tawıw kerek dep, sol qalaǵa ákel degen, oqıǵan. Bir muǵallim soǵan itibar bermegen. Berse de endi kewil bermegen shıǵar. Hárip tanımaydı eken jańaǵı qız. Sóytip, endi maqtandı dep oylamań, endi bolǵan waqıyanı aytıp atırıppan da. Sóytip sol qızǵa, sen uyalma, balam. Háripti búginnen baslap úyrenemiz. Qaraqalpaq tilinde burında 41 hárip bar ma edi? Sonı A háripten baslap óteymen. Ol endi jetinshi klass sanalı qız, bes hárip, 10 háripten úyrendi. Bir aydıń ishinde ana jetinshi klasslarda oqıytuǵın oqıwshılardan jaqsı oqıytuǵın boldı. Sol qız ele kórsem raxmet aytadı. Siz bolmaǵanda muǵallim men sawatsız bolıp qalatın edim. Endi házir medsestra bolıp islep atırıppan. Raxmet sizge hár kórgen sayın. Ustazdıń eń quwanatın jeri, Quralay aǵa, sizler bilesizler, ózińniń oqıtqan oqıwshıńnıń nátiyjesin kórseń. Mına baǵıńa nál ekse, sonıń miywesi kóp bolsa, quwanadı ǵoy. Biz ustazlar sol balalarımızdıń sabaqtan jaqsı oqıp, keleshekte óz ornın tawsa, bizlerdiń sol jetiskenligimiz. Qudiyar, Qudiyar, awa. Sonday jaqsı boldı endi, jańaǵı muǵallimlerdiń kózinen jaqsı, qalay solay. Sol aytqanday, men hám jatqanda usı qız úyge kireyin dep kózimniń jasın sıpırıp-sıpırıp aldım. Bayaǵı oqıwshılarım húrmet etip shaqırıp atır. Eń birinshi oqıtqan oqıwshılarım Shomanayda edi, 35 jıl oqıp berdi. Birewler Aqtawdan, birewler даже Moskvadan kelgen. 35 jıl degende kórsin oqıwshılarım. Biraq oqıwshılarımızdıń kózi tanıs báriniń. Túri, gewdesi úlken, bizlerge jetip qalǵan adamlar, biraq túrleri tanıs. Minekey, búgin hám sizlerdi kórip kelgen waqıtta Gózzaldı ayttım. Gózzal iri qız edi, bul nege bunday azıp qalǵan? Azamat kittay qara bala edi, bul semirip ketipti. Hámmeńizdi kórip ne qılıp atırman da ishimnen. Atabek biraq sol turısı. Oqıwshı gezinde gewde qalay, túri solay. Sol házir hám sonday. Gáwhar sol turısı. Atabek semirgen ǵoy, awırıp qaldı. Yaq, Gáwhardıń túri ózgermegen, Atabektiń ózgermegen, Atmuza da tolısqan, ózgermegen. Biraq basqalarıńız, Biyko ózgergen. Biykonıń túri ózgerdi. Zorǵa tanıp aldım. Shashı kúyip ketken. Awa. Minekey, sizler hám búgin ata-anasız. Ata-ananıń qádirin ata bolǵanda bileseń, ananıń qádirin ana bolǵanda bileseń deseń. Hár qaysıńız endi, hár qaysıńızda ul perzentler, qız perzentler bar. Qudayım solardıń kamalın kóriw nesip etsin. Jaslıǵında berilgen qartayǵanda beriledi deydi. Qartayǵan, jas shaǵıńda ne miynet kórseń kór, biraq qartayǵan shaǵında irát kórseń, áne, eń adamnıń ármanı, maqsetine eriskeni sol. Qudayǵa mıń qáte shúkir, bizler hám ata-ana boldıq. Tórt qız, bir perzentti tárbiyaladıq, hár qaysısı óz aldına shańaraq. Qudayım bizlerdiń jolımızdı bersin. Sizler hám balalarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa qondırıp, ádiwli ata, ádiwli ana bolıwlarıńızdı kóre bergeymiz. Qudayım jańa aytqanday, 30 jıllıq, 35 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da usınday tórt kóz túwel, aman-esen kórise beriw nesip etsin. Baxıtlı bolıń. Ómirińiz uzaq bolsın, baxıtlı bolıń. Ózlerińiz de, balalarıńız da baxıtlı shańaraq bolıń, qatarıńızdıń aldı bolsın, nesiybeńiz mol bolsın. Usı kórsek, barsaq, bir awızbirshilikte usınday kóp-kóp raxmet aytaman. Men qattı quwanaman. Quwanıp, baǵana ne derimdi bilmey jılaǵım kelip ketti ǵoy, qattı quwanǵanımnan. Raxmet sizlerge, hámmeńizge. Baxıtlı shańaraq bolıń. Qudayım keleshekte bir úlken bizlerdey bir ata-ana, kempir bolıń, ǵarrı bolıń. Usı balalarıńız da, qızlarıńız da bizlerdey bolǵay, Qudayım. Raxmet kóp-kóp. Sonaw jıl gúzde gewdege gúl taǵıp, mektepke kelip bet alıp, ustaz ben qondı zerdeme úyretken, ey, 42 hárip. Сұр көйлек, ақ фартук пенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек, қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Сұр көйлек, ақ фартук пенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек, қызыл галстук, жарасушы едік бәріміз. Серік қып 10 жыл парта мен тақтаны, достыққа аштық қақпаны, бала шақтардың бәрі есте алғашқы, ей, махаббаттары. Сұр көйлек, ақ фартук пенен келуші ед қыздар. Ayta ber, ayta ber. Qarlıǵash, seni súyem súygenlikten, ánimdi aytam, jırımdı aytam, súygen sáwlem Qarlıǵash. Quralay, ánimdi aytam, jırımdı aytam, súygen jan súygenlikten, sózimdi aytam, Qarlıǵash. Quralay qız qulań shash, alma moyın qıyqash qash, súygen sáwlem Qarlıǵash. Quralay qız qulań shash, alma moyın qıyqash qash, súygen sáwlem Qarlıǵash. Qarlıǵash, sen batpanday, men batpanday, ekewimiz bir qosılsaq, atqan tańday, Qarlıǵash. Ey, ekewimiz qosıla almay qala qoysaq, boladı-aw aqlım hayran, súygen sáwlem Qarlıǵash. Al, pátiya bere qoyıń. Ullarım, baxıtlı bolıń, niyetińizge jetiń, Qudayım. Barlıq dúnyadaǵı jaqsı tilekti sizlerge tileymen. Aynalayın, ata-analarıńızǵa raxmet, sizlerdi usınday dárejege ákelgen. Áne, sol tilegim. Áwmin. Sizlerden de hár ata-ana. Ziywar qızıma da raxmet. Áwmin. Mine, bizlerdi sıylap atırıptı. Mine, sizlerdiń atıńızǵa da. Pátiya bere ǵoy. Payǵambardan shápáát bolayıq, Qudayǵa jollaslarıń bar, joytqanıńız jolıńız bolsın. Aldaǵımızda aman bolsın, oynap kúlip, jıldan jılǵa kele bergeysiz, Qudayım. Áwmin. Mına jaqqa kel. Kel, kele qoysań. Kel. Yaqshı, mına jaqqa kel. Oynań barlıq aysa birge. Mashina aparasań ba? Mashina aparasań ba? Mashina joq pa awılda? Joq, mashina. Mashina tartadı. Neler bar? Avtobusqa shıǵamız ba dep edim. Kishkene biylegen. Mashina kóp al. Mashina 2020. Jaqsı. Oynań qızlarıńız benen. Al, apa, ayta ǵoy. Húrmetli ata-ana, mına baldarımız, qızlarımız keldi, húrmetke bólenip, quwanıp, mına men bárimiz, baldarımız, qızlarımız bar. Hár qaysı shańaraq kóterip, shańaraq bolıp, ata-ana bolıp, ul ósirip, qız ósirip atır. Shańaraqları, ata-ana bolǵanı, ul-qızları qutlı bolsın, baxıtlı bolsın. Ózlerimizdey ata-ana bolsın. Olar jolında húrmetke bólensin. Baxıtlı bolsın, aldarımızda aman bolsın. Bárine tilegim, denleriń saw bolsın, ómirleriń uzaq bolsın, ballarım. Bul ballarım qızıǵın, jaqsı kúnlerin kóriw bárimizge nesip etsin. Baxıtlı bolıń, ballarım. Hámmege densawlıq. Hesh qaysıńız ishpeysiz be? Ana ishedi. Ana kishem ishedi, ana kishem aldına pa ishedi, ne qıldı? Qarap atırman. Qoy, bas. Qızım, bir 20 jılda bári jıynalısıp bir ne qılıp atır? Sonı aytaman-aw. Birewlerimiz 20 jıl, birewlerimiz 20 jıl. Ay, araq quyǵan shıǵar dese. Qarap, mına awzın ashatın zat, umıtıp qalıppız araq ishpegen. Araq ishpegen. Ata-anaları joq aramızda, degen menen, mine, usılar ekewi 20 jılın belgilep atır kelgenin. Qudayım 30 jıllıqların belgilep, endi jańaǵıday eshkimniń ornı joytılmaǵay, Qudayım usılar aman bolǵay, raxmet. Mine, Qızıl úy elatında birinshi márte dep aytıp atır ǵoy, muǵallimlerdiń hámmesi ırza, Qudayım, hámme kúni menen tilegen jaqsı tilekler, Qudayım, qabıl bolǵay. Denlerińiz saw bolǵay, oshaq basıńız aman bolǵay, ullı-qızlı bolıp, solardıń qızıǵın usı awızbirshilik penen hámme mına klasslaslarıń hámiyshe quwanıshıńızdı bólisip júrgeysiz, Qudayım. Kóz tiymesin birligińizge. Sol hámmege shańaraqlarıńızǵa amanlıq tileymen, mına ata-analarıńız aman bolsın. Sol hámmeniń shańaraǵında, Qudayım, toy bolǵay. Balalarıńızdıń quwanıshıńızǵa óskey, aqlıq, shawlıq kórip, orınlarıńız tórden bolıp, hámiyshe usınday jaqsı kúnlerde ushırasıwǵa nesip ete bergey, Alla. Ámin. Aytqanım kelsin. Kameraǵa aytıp qalıń jáne bir-eki sóz. Al, apa. Yaqshı, endi usınday ne bar, qoy. Ya, qoy, toqtap tur. Ey, ańlap qoyshı. Búgin kóp adamlar, ustazlar, jası balalarımızǵa sonday quwanıp, pátiyasın berip, úlken alǵısların aytıp, kóp nelerin berip atır, solardıń bárin bir Alla dárgayında qabıl qılǵay. Mine, alıstan jaqınnan balalarımız kelip, bayaǵı ózleriniń oqıǵan jerlerin kórip, oynaǵan jerlerin kórip, kesheden beri quwanıp, endi bizler kóremiz qızlarımızdı, endi kóremiz. Sol quwanıshı quwanıshqa ulasa bersin. Aynalayın, bárińler baxıtlı bolǵaysıńlar, ómir-jaslarıń uzaq bolǵay. Qosılǵanlarıń menen qosa barǵaysıńlar, Alla taala. Bizler úlken shal bolıp, aqlıq-shawlıq súyip, úlken jasqa shıǵıp, aynalayın, sol balalarımızdan erteń jaqsı tárbiya berip, oqıp pitkerip, solardıń quwanıshın senler hám kóre ber, aynalayın. Mına jurtqa jollarıńız bolsın, mına Qıdır ata qaslarıńızda, bári qaslarıńızda bolsın, qollap-quwatlap júre bergey. Mına búgingi berip atqan merekeler qutlı mereke bolǵay. 20 jas degen hám bir adamnıń ómiri, 20, bir jigit, bir bala jigit boladı. Sol aytqanday, mına ósip atqan ullarıń, qızlarıń ráhátin keń kórip, ullarıńdı uyaǵa, qızlardı qıyaǵa qondırıp, bizler uqsap, aqlıq-shawlıq súyip, sender hám soǵan Alla taala jetkere bersin. Mine, búgin quwanıp, dasturxanday basında jayǵan dasturxanlarıń mudamı toyǵa jayıla bersin. Toylı bolsın. Alla taala qayda júrseńler de joldarıń bolıp, aman júriń, aynalayın. Baxıtlı bolıńlar, sıylap atsınlar, senlerdi Alla sıylaǵay. Alla bergen patalarıń Alla dárgayında qabıl bolǵay. Mıńda bir raxmet senlerge. Men tileymen, senlerge mıqtı densawlıq tileymen. Uzaq ómir, jas tileymen. Bizlerdey shal-kempir bolıp, jańaǵıday bir aqsaqal taslanbaydı, aman-aman bolıp, senler soǵan jetise beriwińizdi tileymen. Sayka, mına qızım, bárimiz hám bizlerdiń qızımız, ulımızsız dep oylasıp, oyaq-buyaqtaǵı usınday bir úlken otırsaq, shólkemlestirip, pátiya alıp, el-xalıqqa ırza qılıp, Qızıl elatın, ata-anamızdı, muǵallimler kollektivin bárin, sizlerge hámme ırza otırıptı. Dostı qabıl bolsın, qoyıp bershi. Qudayım sol aldıńızda aman júre bersin. Meniń qádemlerim qutlı bolsın. Hár qaysısınıń shańaraq, hár jerde úyi jaylı bolıp, aman júrgey. Ulıńızdı uyaǵa, qızıńızdı tayaǵa qondırıp, bizlerdiń jasımızdı, jolımızdı berip, aynalayınlar. Mine, bári sizlerdiń xızmetińizde, sizler bizlerdiń xızmetimizde, mına qızlarımız xızmet qılıp, úylerine ǵarrılardı otırǵızıp, pátiya basqa shıǵarıp, ózimizdiń qızımız bular. Sol, jáne bir mártebe oń bolsın, ómirleri uzaq bolsın, qoyǵan ármanımızǵa jetsin, 30 jıl, 40 jıl, 50 jıl bola ma, on bir tilegimizge Alla jetkere bersin. Mına qızımızdıń úyi, balamızdıń úyi xızmet qılıp, kútip, dasturxan jayıp, sizlerdiń arqalarıńız, sol, raxmet bárine. Sol, jaqsı kúnlerde kórise beriń, baxıtlı bolıń. Ay, raxmet. Ne deysiz, kúlmeń, jası úlkenler. Ulıwma el-xalıq bul jerde, ustazlarımız burınǵı, bári muǵallimler kollektivi jaqsı tileklerdi bárin aytıp atır. Mına usı búgingi kúndi belgilep, ne qılıp atırsızlar, hámmeni ırazı qılıp. Quday, Alla razı bolsın. Etken xızmetlerińizden, islegen izzet-húrmetlerińizden, Quday, jańaǵı aqsaqallar ayttı, Qudayım bir eń jaqsı, abıraylı shańaraqlar qatarında ósip-ónip júre bergeysiz, oynap turıp. Raxmet, raxmet, Quda sıylasın. Qalay, jaqsı otırsız ba? Kele qoyıń, shúkir, shúkir, jaqsı. Raxmet. Keliń, keliń. Keteyik dep. Kel, Zayka, mına jaqqa kel. Mine, búgin 85-jıl bolǵan jigit-qızlar 20 jıllıq berip atqan, 20 jıl oń bolsın. Mine, tádbir ótkerip atırsız, tádbirler hám jaqsı ótti, áwele Quday sol мощный boldı, awıldı, muǵallimler hám jora-joldaslarım, qurbı-qurdaslarım quwanıp qaldı, bári. Mektep direktorımız hám quwanıp qaldı, мощный bunday bolsın dep. Baǵana biraz ustazlar ayttı, bunday kóp waqıttan beri bolǵan joq edi. Rastan hám mına birinshi ret bolıp, mekteptiń ashılıp atqanı ózi. Qutlı bolsın. Mine, qızlar, kúyew bala, raxmet, sol kelgenlerińizge búgin. Kúyew balalar menen sol baxıtlı bolǵaysız, úrli-shúrli bolǵaysız, mine, jigitler hám kelip ketti, raxmet, nelerin aytıp, tost aytıp ketti, olar hám mine, búgin xalıqtıń pátiyasın alayın dep, dasturxan jayıp atır, sol pátiyalardıń bári qabıl bolsın. Mine, mektep jámáátin sıylap atırsız, raxmet, mına pedagoglardı, neler, solardıń pátiyaların alıp atır, sol pátiyalardıń bári qabıl bolsın. Ziywar, saǵan raxmet, mine, sen hámiyshe mekteptiń sponsor esabında júreseń sen. Qıttay qonaq bolsa da, Ziywar, yaqshı, raxmet, kewlińe bersin. Júdá ájayıp qızsań, sol mına kollektivte de awızbirshilik, baxıtlı bolsın, toy-tamasha tileymen, jaqsı niyetler tileymen, Quday qálese, erteńgi sońǵı qońırawdan bir at, júzdi abıray menen atqarıp jibereyik, ámme. Asqar, sizge de kúsh-quwat tileymen, jaqsı niyet tileymen. Hámmege usınday zor densawlıq bolsın, sol. Mına Kósherbaydıń shańaraǵında toy bolsın, jaqsı bolsın. Máresh, sen de ayta ǵoy. Ayta jazınday. Mine, usı adreske jaqsı tilek aytıp atır, bári oń bolsın. Raxmet, sıylap atırsızlar, sizlerdi Quday sıylasın, usı súyiwshilikte bolayıq. Ziywar, kúsh-ǵayrat, sharshamań. Usı shańaraqqa kelsek, bárqulla jaqsı niyet qoyǵan edik. Muǵallimler jumısta tabıs, sol ushın alayıq. Qızıl úydegi qosıq joq pa deydi. Endi shıǵaramız ba? Endi jazbasaq, qızıl. Nádira ayta ǵoy. Demey otırmız, aytar ma eken, aytpas pa eken dep qarap. Yaqshı, mine, 20 jıl dep sol kúnine jaqsı tilekler aytılıp atır, bári qabıl bolsın. Usı kelgen qadamlarıńızǵa qutlı gúl tutsın Qudayım. Sol jigitlerińiz benen ul-qızlarıńızdı qızıǵın kórip aman júre beriń. Sol Ziywar apaǵa da raxmet, xızmette júr, áytewir. Ne deyin, sol kásipleslerge jumıslarda tabıs, bayramlar hámmege oń bolsın, densawlıq kúshli bolsın, sol ushın Almaysızlar ma, haqısı? Bir buket qılıp. Alıń endi, al. Sen boldı endi dep. Al, endi bir alıp jiberiń. Raxmet. Sol jer qáymet qıldı dep atırman men. Biz kirip kiyatqan gezde hámmesi qatar. Bir tilek aytpasın, bir tilek, bir tilek. Ziywar apa, aytıńshı. Ózlerińiz bir tilek. Aldı, aytıń, sizler aytıń, mına balalar ayt. Asqar, ayt. 85-tiń qız-jigitleri mına jıynalıp, 20 jıllıq berip atır, oń bolsın. Bári qosılǵanlar menen qosa qalsın. Ustazların sıylap, búgin sawǵa-sálemlerime awılǵa kelip atır, bir jaqsı jańalıq boldı, bir ózgeshe. Sol oń bolsın, al bári. Aman bolıń usılardıń aldında, ata-analarıńızdıń aldında. Nábiyraǵa da raxmet, kútip atır. Toy toyǵa ulassın, usınday bolıp. Hámme jaqsı kúnde otırǵaymız. Bayramlar oń bolsın hámmege. Iship otırıń.